Hag pa oa deuet ar botoù uhel neuze. Aesoc'h da vale, c'heller mont muioc'h ma c'hell houliet hag an douar. Hag da poent-se e oa... Finn ha Martial zo ganet e Bro-Leon er bloavezhioù 30. Test int bet deus ar cheñchamantoù war ar maez goude an eil brezel-bed. Evel degadoù a dud all, lod e brezhoneg, lod e galleg, o deus kontet pezh o deus bevet da Pierrick Mellouet, kelenner istor, en deus skrivet meur a levr dija war al labour-douar. Mat eo digas ar soñj d'an dud e pe stad edo Breizh d'ar mare-se, quoi. Lod eo an dud a zo tremenet eus ar marc'h labour evit treiñ an douar d'an trakteur e penaos en ur bloavezh pe zaou, quoi. Hag trumm eo deuet ar cheñchamant war ar maez, quoi. Ar c'hrediñ ivez evit prenañ ar mekanikoù a zo deuet an dra-se n'eus digaset leun a cheñchamantoù. Lod eus an testoù goulennatet gant Pierrick Mellouet hag ar poltredour Albert Pennec e-pad 4 bloaz a gont treuzfeurmadurioù bras ar bloavezhioù-se. Ha lod all a lavar pegen a-bouez eo bet kemmoù a seblant bihanoc'h. Ni doa niverus, setu e paseomp kalz a amzer o c'hoalc'hiñ. Setu er machin da c'hoalc'hiñ. Hag eo bet tennañ pouez diwar hom labour. Da lavaret eo pa basez en dervezh hanter o c'hoalc'hiñ e-kichen ar poull, eh ben, ez kavet traoù all dizammoc'h da ober. Machin da c'horo da c'houde zo bet ivez aesaet al labour-dioù, hag da c'houde ben ar diennañ eo tout motorizet, quoi, hein, hag ober an amann. Er bloavezhioù 50 oa aet Martial Inizan da beizant evel e dad, met gant ur vuhez pemdez disheñvel krenn. Buan en deus kemeret perzh e buhez ar c'hooperativ nevez krouet en e gorn-bro. Ar c'hooperativ a re ma alie ar beizanted a doa desketoc'h e beizanted alies mestra, quoi. Setu a alie anezho da lakaat ludu pese greun da ada evit kaout gwelloc'h rendement. Gant ur sistem QR kodoù eo bet pinvidikaet al levr 300 pajennad. Pep simbolenn skannet gant ur poellgomzer a gas war-zu enrolladennoù an dud goulennataet ha war dielloù video an INA. Sell de retrovisor tammig, quoi. E soñjem mesa pezh ba boget avat hag a pezh ma vije bet gwelloc'h da great marteze, quoi. Mais aesoc'h gwelet da c'houde, hein. Ya. Kontañ ha n'eo ket barnañ, setu mennozh l'espoir des campagnes bretonnes embannet gant Roudoù Édition, ur gwir deñzor war baper ha niverel.